Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Республикӑра малашне сӗт ытларах туса илме пуҫлас шанӑҫ пур. Муркаш районӗнче ҫӗнӗ йышши выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ хута кайрӗ. Вӑл ют ҫӗршыврисенчен нимрен те кая мар. Унти ӗҫ-хӗлпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Юлашки ҫулсенче агропромышленноҫра улшӑну чылай пулчӗ. Кризис вӑхӑтӗнче вун-вун предприяти шар курчӗ пулин те наци проекчӗ пулӑшнипе йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерме пултарчӗ. Самана таппине туякансем паян республикӑра сахал мар. Вӗсем пӗр вырӑнта лармаҫҫӗ, малаллах ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫӗннине тишкерсе тухӑҫа ӳстермелли мелсене алла илеҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте ял хуҫалӑхне урӑхларах аталантармаллине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Муркаш тӑрӑхне халӗ Европа шайне тухнӑ теме те пулать. Ҫакнашкал комплекс хальлӗхе республикӑра виҫҫӗ ҫеҫ. Пӗрремӗш вӑл Янтика Тӑвай районӗнче тунӑ Аконтагра, тепри вӑл Вурнарский районта Вӑрнар аш-какай комбиначӗ строить тунӑ, кӑҫал хута янӑ. Ну, ку Муркаш районӗнче. Ну, малашне инвесторсемпе ӗҫлетпӗр. Малалла та ҫакӑн пек комплекссем пирӗн республикӑра пулмалла тесе шанӑҫ пур. Ҫӗнӗ фермӑн никӗсне иртнӗ ҫул янӑ. Ӑна кӗске хушӑрах ҫӗклессе нумайӑшӗ ӗненмен те пулӗ. Пурӗ 400 миллиона яхӑн укҫа хывнӑ. Ҫӗнӗ технологипе тунӑ витере таса та ҫутӑ. Кашни ӗнен хӑйӗн вырӑнӗ. Сӗт сумалли ятарлӑ зал, пысӑк холодильник, пӑруламалли пӳлӗм пур. Пурӗ кунта 500 мӑйракаллӑ шултра выльӑх пурӑнӗ. 2013 ҫулта 2 миллион ытла литр сӗт. Тепӗр ҫул икӗ хут нумайрах суса илме палӑртаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Голштин ӑратлӑ ӗнесене кӳрсе килме палӑртаҫҫӗ. Хӗл каҫма выльӑх апачӗ ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Фермӑра ӗҫлекен специалистсем яланах шутлаҫҫӗ, хӑҫан вӗсем валли кирлӗ условисем пулаҫҫӗ ӗҫлемешкӗн. Эпӗ каланӑччӗ, калашсӑн халӑх сӑмахӗпе, фермӑра ӗҫлекенсем паянхи куна резиновый сапогисем, атӑсем тӑхӑнмасӑр ӗҫлемелле. Вот эпир куртӑмӑр, урайсем, ферми, автоматика, выльӑхсене микроклиматӗнчен илес пулсассӑн, выльӑх апачӗ ҫитерессинчен илес пулсассӑн, ҫыннӑн ӗҫӗсем пӗтӗм автоматизациленӗ. Ку каласа парать, ӗҫлекен ҫынсем ӗҫ укҫи питӗ лайӑх пуласса, эп каламас нумай пулать тесе, лайӑх пуласса, ыттисемпе танлаштарсассӑн. Ҫавна шута илсе шутлатӑп, наука требованийӗсене пурнӑҫласа кунта ҫитес ҫулсенче питӗ пахалӑхлӑ сеть халӑхсем валли рынокра пулать тесе. Пурӗ кунта пин ӗне пулмалла. Ҫавна май юнашарах тепӗр вите хута кайӗ. Пӑрусене ятарлӑ уйрӑмра тытӗҫ. Комплексра 30 ҫын ӗҫлӗ. Вӗсем валли юнашарах общежити пур. Комплекс территорийӗ те тирпейлӗ. Йӗри-тавра такӑр ҫул. Ҫакӑн пек пысӑк сӗт-ҫу комплексӗ уҫни питӗ лайӑх япала. Питӗ лайӑх япала. Мӗншӗн, мӗншӗн тесен ӗҫлеме условисем пурте пур. Сывлӑшӗ уҫӑ, выльӑх-чӗрлӗх валли пӗтӗм условисем туса панӑ. Тата, тата лайӑхраххи ял ҫыннисем валли пӗтӗм лайӑх ӗҫ условисене туса панӑ, ӗҫ вырӑнӗсем туса панӑ. Тавах ҫак агрофирма Путилича ертӳҫисене. Хуҫалӑх ертӳҫин тӗллевӗ республикӑра пурӑнакан халӑха хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнӑ сӗтпе тивӗҫтересси. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев АККОНД пӗрлешӳ пуҫлӑхӗпе Валерий Ивановпа тӗл пулчӗ. Валерий Иванов Раҫҫей Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май паян производство валли ҫирӗп никӗс туса юлмаллине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та юлашки вӑхӑтра предприятире тупӑшӑн пысӑк пайне аталанӑва хываҫҫӗ. Планра пилӗк хутлӑ логистика центрӗ тӑвасси. Кайран вара унта ҫӗнӗ цехсем пулӗҫ. Ҫавна май ӗҫ вырӑнӗсем ӳсесси, патшалӑх хыснине тӳлекен налук пысӑкланасси куҫ кӗрет. Михаил Игнатьев АККОНД предприятие ыркӑмӑллӑх акцийӗсене хастар хутшӑннӑшӑн, Ҫӗнӗ ҫул тӗлне нумай ачаллӑ ҫемьесенче ҫитӗнекенсене, тӑлӑхсене парне парса савӑнтарнӑшӑн тав турӗ. Валерий Иванов кӑҫал та предприяти уяв тӗлне 20 тӗрлӗ канфет пуххи хатӗрленине каларӗ. Ҫемьесенче тупӑш тӗрлӗрен пулнине шута илнӗ. Ҫӗр тенкӗлӗх парнесем те, самай хаклӑраххисем те пур. Ҫавал шывӗ ҫинче хӳтӗлев хатӗрсем тума федераци бюджетӗнчен укҫа ҫитмелле. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗпе Сергей Донскойпа калаҫса татӑлнӑ. Хыпара уйрӑмах ҫӗрпӳсем савӑнса йышӑннӑ. Ейӳ вӑхӑтӗнче вӗсем кашни ҫулах шар кураҫҫӗ. Федерацирен уйӑрнӑ укҫана вӗсем ӑҫта ярӗҫ? Кун пирки пире Ҫӗрпӳ район администрацийӗн ӗҫӗсене пурнӑҫласа пыракан Виталий Васильев телефонпа каласа пачӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче шыв илекен 203 гектар ҫӗр лаптӑкӗ шутланать. Унта 267 кил. Вӑл шутра Ҫӗрпӳ хулинче 202 кил, Виҫпӳрт салинче 65. Вӗсенче 700 вӑсӑлти ҫын пурӑнать. Хӳтлӗх сооруженийӗсене чӑн малтанах хулара 2004 ҫулта тума пуҫланӑ. Хӗрарӑмсен Тихвин мӑнастирӗ ҫумӗнче ҫӗртен купаласа тунӑ хӳтлӗх дамбине тата хулари Восточный урамне хӳтӗлекен сооруженисене хута яни ҫурхи шыв-шур Ҫавал юханшывӗн ҫыранӗнчен тухса ейӳ илессинчен пӗтӗмпех хӳтӗлеймест. Шупашкарти водохранилищӗна тунине пула Ҫӗрпӳ хулинче ҫурхи ейӳ пӗр эрнерен пуҫласа уйӑх таран тӑсӑлма тытӑнчӗ. Чӑн та, пысӑк шыв-шурлӑ ҫуркунне тӑватӑ ҫулта пӗрре кӑна килет пулин те, Ҫавал юханшыв юлашки хут ҫул-йӗр сетьне пӗр тулли 80 миллион, ял халӑхне 3 миллион ытла тӑкак кӳнӗ. Кӑҫал ейӳрен хӳтӗлес тӗллевпе тепӗр проект туса хатӗрленӗ. Вӑл Ҫӗрпӳ хулипе Виҫпӳрт салине тӗплӗн хӳтӗлеме май парӗ. Комплекслӑ хӳтлӗх строительстви 234 миллион та 828 пин те 22 тенкӗ кайса ларать. Республикӑра миҫе ҫын ВИЧ-инфекци диагнозпа пурӑнать? Ҫӗнӗ сиплев мелӗсем пур-и? Пӗтӗм тӗнчери СПИДпа кӗрешмелли кун умӗн республикӑри тухтӑрсем ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Паян ҫынсем хушшинче СПИД пирки калаҫни пит илтӗнсех каймасть. Анчах ҫакӑ хӑрушӑ чир парнине пӗлтермест. Республикӑри СПИДа тата инфекцисемпе кӗрешекен центрӗн тӗп тухтӑрӗ Алексей Щербаков пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ВИЧ-инфекциллӗ ҫынсен шучӗ чакмасть. Кӑҫал 10 уйӑхра 115 ҫынна ҫак чир ернӗ. Пӗлтӗр ҫак тапхӑртах 100 ҫынна шута илнӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикинче 1074 ВИЧ-инфекциллӗ ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 1059-шне диспансерта шута илнӗ. Чирлисен йышӗ уйрӑмах Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Ҫӗмӗрле тата Канаш хулисенче нумай. Ытти регионпа танлаштарсассӑн ӳсӗм пысӑках мар пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Тухтӑрсем инфекци ернисене сиплемелли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мел шыраҫҫӗ. Анчах шел те, хальлӗхе сыватма май килмест. Асӑрхани – пӗртен-пӗр ҫӑлӑнӑҫ. Туберкулеза вара халӗ пуҫламӑш тапхӑртах асӑрхаса ҫӗнтерме пултараҫҫӗ. Мари Элтан, Тутарстанран тата Мускавран килнӗ фтизиатрсем республикӑри туберкулеза хирӗҫ кӗрешекен диспансера тӗслӗх вырӑнне хураҫҫӗ иккен. Пирӗн вӗсене кӑтартмаллисем самаях. Туберкулез чирне чӗртес ӗҫре пирӗн республика самай малти вырӑнта ытти регионсемпе танлаштарсан. Пирӗн ӑнӑҫусем пурнӑҫра самаях. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан пӗлтӗр кӑҫалхи ҫулта чирлекенсен шучӗ те пирӗн чакрӗ. Оборудованисем пирӗн чылай ҫӗнӗ оборудованисем эпир туянтӑмӑр. Халӗ модернизаци программи пирӗн республикӑра та ытти ҫӗрти пекех питӗ аталанса пырать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Николай Яковлев. Республикӑри туберкулеза хирӗҫ кӗрешекен диспансер паян 75 ҫул тултарчӗ. Фтизиатри службине пирӗн тӑрӑхра совет влаҫӗн пӗрремӗш ҫулӗсенчех йӗркелесе янӑ. Паян мӗнле аталанса пырать вӑл? Кун пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Республикӑри туберкулеза хирӗҫ кӗрешекен служба кун-ҫулне виҫӗ тапхӑра пайӑрӑн уйӑрма пулать. 30-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче тӗп хулара диспансер тата районсенче ятарлӑ кабинетсем хута кайнӑ. 70-мӗш ҫулсенче вара куҫса ҫӳрекен флюорографи машинисем кӳрсе килнӗ. Паян ку отрасле 21-мӗш ӗмӗр технологисем ҫитрӗҫ. Пайӑркасем пулӑшнипе чир-чӗре тупса палӑртмалли уйрӑм республикӑри чи пысӑккисенчен пӗри. Чирлисене йышӑнмашкӑн чи меллӗ условисем туса панӑ. Кунта вырнаҫтарнӑ цифра комплексӗ пӗр харӑс 10 кассетӑлӑх рентген ӳкерчӗкӗ хатӗрлеме пултарать. Ӳкерчӗке компьютер урлӑ тӳрех врача куҫарса пама май пур. Кайран сипленекен ытти специалист патне те. Диспансерӑн бактериологи уйрӑмӗ Раҫҫейре чи лайӑххисен шутӗнче. Атӑл тӑрӑхӗнче вара ун йышши ҫук та. Ҫӗнӗ технологисем диагностика тумалли вӑхӑта 90 кунтан 42 кун таран кӗскетме май параҫҫӗ. Диагностикӑсӑр пуҫне хирурги уйрӑмӗнче кӑкӑр кӑшкарӗнчи органсем ҫинче ҫулсерен 150 ытла операци тӑваҫҫӗ, туберкулезран тата ытти чир-чӗртен. Туберкулез тахҫантанпах чухӑн ҫын чирӗ пулма пӑрахнӑ. Паян вӑл никама та тиркемест. Асӑрханмасан, вӑхӑтра тӗрӗслеттермесен туберкулезпа чирлес хӑрушлӑх ӳссе пырать. Паян чирлекенсене пирӗн ҫӗршывра тӳлевсӗр сиплеҫҫӗ-ха. Хыснаран ун валли чылай укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, сиплев курсӗ тухмашкӑн эмелсем туянма кӑна ултӑ пинрен тытӑнса 600 пин тенкӗ таран тухса каять. Ҫапах та туберкулез тенӗ чухне укҫа-тенкӗ шутлани вырӑнсӑр теҫҫӗ врачсем. Ҫак чир мӗн патне илсе ҫитересси пуриншӗн те паллӑ. Ҫавӑнпа вӗсем пирӗн сывлӑх сыхлавӗнче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов. Шупашкар районӗнчи Лапсарти пӗрремӗш колонирен икӗ ҫын тухса тарнӑ. Судпа айӑпланнисем ҫуккине ирхине строя кӑларнӑ вӑхӑтра ҫеҫ асӑрханӑ. Таркӑнсене ҫынсем Ҫатракасси ял ҫумӗнче вырнаҫнӑ вӑрман еннелле утнине курнӑ. Ӗҫ-пуҫа ҫывӑх вырнаҫнӑ тӗрме ӗҫченӗсем, спецназсем, шалти ӗҫ министерствин ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Таркӑнсем ӑҫта пытаннине вӗренӗве хутшӑнакансем малтанах пӗлнӗ. Ҫавӑнпа та йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем вӑрмана ҫавӑрса илсе судпа айӑпланнисен ҫулне пӳлчӗҫ. Анчах та таркӑнсене тытма ҫӑмӑл пулмарӗ. Вӗсем хӑйсемпе пӗрле тӗрме ӗҫченне илсе тухса кайнӑ. Уншӑн таркӑнсем укҫа тата вертолет ыйтаҫҫӗ. Ҫавна май ӗҫ-пуҫа психолога явӑҫтарма тиврӗ. Тухтӑр лайӑх шухӑшласа пӑхма, ҫакнашкал хӑтланни вӗсемшӗн начар пулнине ӑнлантарма тӑрӑшрӗ. Анчах та таркӑнсем парӑнма шутламарӗҫ, вӗсене нимӗн те хӑратмасть. Не подходить! Операцие службӑн ятарлӑ отрядне чӗнсе илчӗҫ. Вӗсем гранатӑсем ывӑтса таркӑнсене ҫавӑрса илчӗҫ. Ҫатӑркасси вӑрманӗнче пулса иртекен операци пӗтӗмпе виҫӗ тапхӑртан тӑчӗ. Чи малтанах айӑплав службин ӗҫченӗсем судпа айӑпланнӑскерсем мӗнле тарнине, кам пулӑшма пултарнине тӗпчеҫҫӗ. Тарнӑ хыҫҫӑн сразу, когда информацине пуҫтарнӑ, эпир сразу по тревоге сбор «Вулкан 5» пуҫтарнӑ личный состав по тревоге. Хамӑр управленинче это хулара пулать. Унта пуҫтарнӑ. Вот. Кайран для сбора информации эпир килнӗ первый колонине. Первый колонинчен тарнӑ икӗ сотрудник, икӗ осужденный. Вот. Унта эпир пуҫтарнӑ информацисем кӑҫтан, мӗнле меслетпе, мӗнле вӑйпа, кам пулӑшнӑ, кам пулӑшма пултарнӑ, мӗн тӑхӑнса кайнӑ, мӗнпе кайнӑ, хӑш еннелле кайнӑ, ҫав информацисене веҫ пуҫтарнӑ. Вот, виҫҫӗмӗш этап пулать ӗнтӗ. Вот, пуҫтарса, информаци пуҫтарнӑ тӑрӑх, именно ҫак лесной массиве вӗсене курнӑ, халӑхсем пире питӗ вӑйлӑ пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ ҫакӑнта вӗсем находятся, ҫакӑнта тытмалла пулать пирӗн, вӗсене тытас пулать и каялла возвращать тӗрмене. Ҫакнашкал вӗрентӳ ҫулталӑкне икӗ хут иртет. 13 ҫул хушши Чӑваш Енре колонирен тарнӑ тӗслӗх пулман. Апла пулин те айӑплава пурнӑҫа кӗртекен служба ӗҫченӗсем кирек мӗнле лару-тӑрӑва та пӗрмаях хатӗр. Кашни ача, кашни боец хӑйӗн ну, конкретно, чтобы пӗлнӗ хӑйӗн задачина. В реальных условиях как бы хатӗр пултӑр, чтобы тем, тем те пӗр пулас пулсассӑн кашни кун тренироваться туса хатӗрленсе Северный Кавказ кайсассӑн кирлӗ мар япаласем пулса ан тухчӑр тесе ҫавӑнпа кашни кун хатӗрленетпӗр. Операцие пӗтӗмпе 300 ҫын хутшӑнчӗ. Ӗҫ-пуҫ ӑнӑҫлӑ вӗҫленчӗ. Уйрӑмах палӑрнисене наградӑсем илме тӑратӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Ирина Спиридонова кикбоксинг енӗпе тӗнче кубокӗнчен бронза медальпе таврӑннӑ. Францире иртнӗ ӑмӑртура 30 ҫӗршыв спортсменӗ пуҫтарӑннӑ. Турнира кӗрешӳ фестивалӗ иртнӗ май йӗркеленӗ. Парижра чи вӑйлӑ спортсменсем пуҫтарӑннӑ. Уйрӑмах хӗрарӑмсем ӑмӑртӑва тӗплӗ хатӗрленнипе тӗлӗнтернӗ. Ирина Спиридонова ҫак шайри тупӑшӑва пӗрремӗш хут кайнӑ. Англи тата Узбекистан хӗрӗсене ҫеҫ ҫӗнтереймен вӑл, бронза медале тивӗҫнӗ. Спортсменка кунпа кӑмӑллӑ пулин те ҫӗнтерме те май пулнине палӑртать. Ирина ринга вӑрах вӑхӑт каннӑ хыҫҫӑн тухнӑ. Халӗ вӑл куллен тренировка ҫине тренировка ирттерет, ҫӗнтерӳ ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума хавхалантарать. Декабрь уйӑхӗнче вӑл хамӑр республикӑра кӗрешӗ. Унтан Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче, кайран каллех тӗнче хушшинчи ӑмӑртусем пулмалла. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.